Palasport Lugano, sfida eccezionale. Sì, qua. Ma le senti? Sì, sì. Lasa stare, lasa stare, fa dopo. Marco, più che altro se cava l'audio, se mettiamo quello, facciamo dopo, al secondo tempo. Detto che devi abbassare qualcosa. Senti? Meglio? Sì? Ok. Facciamo così. Questo è uscito. Da uno? Sì, sì. rialzato al posto del Vigilino, adesso è Caprone. Sembra una papera. A culo de galina. Dai, proprio. Sì, ma appunto, spengo tutto. Guarda come flexo il mio altro ginocchio funzionante. Minchia. Bravo, messo male. Allora, Zoe, puoi sentire se si sente sulla live? Come cante d'ago. Vieni, riesci? Devo ancora tacare. Diventa strano. Prova. No. On è giù. Che se sente, se lui si metese, quanto mi senti? Mi senti? No, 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 c'è l'audio per quello. Mettiti qua, mettiti qua. Guarda. Ah, prova, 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 prova. Ehi. Se non funziona, togli, non so, attacca questo. Togli il microfono, dove c'è il microfono della camera, e spegni questo, ok. Non avremo più l'audio forse, ma almeno... Cioè, così? Sì. Ma cosa vuol dire? Quindi non sento più la partita? C'è il microfono, Sì, della presa, visto? Ok. Qua, sta qua. Comunque Giovanni si sente che siete malissimo. Malissimo. Cioè, si sente che c'è troppo casino. Allora, meglio di no. Ok, ok, sì, sì. Sì, ok. Prova. Prova, prova, prova. Sì, sì, sì. È on, sì. Prova. Senti. Sento. Prova, prova, prova. Prova, prova. Prova, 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 prova. Prova, prova. Bela partita. Quale dei due? Queste sopra? C'è scritto input audio level. Lascio standard qua. Perché c'è channel 1 e channel 2. C'è channel 1 e channel 2. Input, line, microfono. Provo sull'input 1. Fatto. Prova, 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 prova. Prova, prova. Prova, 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 prova. Prova a ricambiare il microfono. Ho messo tutti e due i microfoni. Ho messo tutti e due i microfoni adesso. Tutti e due i canali. Prova, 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 parla. Cambia microfono. Prova. Prova, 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 prova. Prova, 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 prova. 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 Prova, prova, prova. Prova, prova. Prova. Qua, cioè, se c'era l'aux prima si vedeva qualcosa, quindi. Sì. Prova a rimettere su. Altro microfono. Marco, guarda che tra poco inizia. Dai, vediamo. Secondo me possiamo fare una volta che ci mettiamo bene a cominciare da subito a fare col microfono, perché adesso qua a metà partita. Prova, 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 prova. Prova. Sì, Marco, fermo la prossima volta. ghiacio. È vero. Quanto siamo? Chiudiglielo. Elo! Ma varda che ghe l'à fato, te digo, Carleto. Piano. Faccio la... Gian, vien qua un attimo. Non deve parlare lui. No, come sei tu? Cioè, devo fare adesso? E basta? Devo fare altro qua, no? Che cazzo? Sì, andiamo al Wallaby, vieni? No.